nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni March shata praw 2 ya laban shani re, Jinghpaw shata 6 ta praw 4 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, kanu kawa kaja tai na matu, gara hku galaw sa ra na, ngu ai lam hte seng nna, gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ahkyak ai lam ni hta na, kaja dik lahkam gaw, anhte nang ngai kaw kanu kawa hta mala shala re ai up hkang, gawn hkang masa nga ai ngu ai hpe hkap yin la na lam rai nga ai. Ndai zawn re ai lam ni hpe makawp maga tawt lai lu na matu, hkaja mai nga ga ai re. Dai re ai majaw, kanu kawa kaja tai lu na matu gaw, langai hku nna, anhte kanu kawa ni yu lahku gawn hkang ai hpe manoi da ra ai. Kashu kasha ni a prat hta anhte kanu kawa ni nan shang lawm ya ra ai re. Dai hku shang lawm nna, ahkyak ai lam ni hpe sharin ya ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a atsam ni hpe, anhte a kashu kasha ni a lapran ni myit hkam sha ai lam hpe shada da, tsun shapraw ai lam ni gaw gap lu na matu madung jai lang ra nga ga ai re. Bai lahkawng ngu na hta gaw, anhte a kashu kasha ni hpe majoi pawt marawn hta nga na malai, si mani ai hte kaja ai lam hpe madi madun ai lam ni hpe jaw ya nga ga, anhte a ma ni hta langai ngai a matu shanhte hta yak hkak nga ai rai yang, shanhte a makau kaw dung lawm nna, hpa majaw myit ru myit yak nga ai ngu ai hpe aten jaw tsun shangun ga, san yu ai lam ni, madat ya ai lam ni mung galaw ya ga ngu tsun mayu ai. Dai hpang, anhte a ma ni hkrum sha taw nga ai mayak mahkak lam ni hpe gara hku hparan lu na ngu ai hpe, anhte hkum nan si mani ai hte sang lang tsun dan ra nga ga ai re. Anhte a kashu kasha ni gaw gara lai kyang gaw kaja ai, jaw ai, bai nna gara lai kyang gaw shut ai ngu ai hte, dai ni a akyu ara ni hpe mung kalang ta tsun sang lang dan ra nga ga ai re. Kashu kasha ma ni gaw, anhte kanu kawa ni kaw nna shanhte tsun ai hpe atsawm sha myit galu hte madat ya ai, htai ya ai, galaw ya ai lam ni hpe shanhte hta ra sharawng nga ma ai re. Bai masum ngu na hta gaw, hpa majaw galaw ra ai, hpa majaw tsun ra ai ngu ai lam hpe madi madun chye ra ai. Anhte a kasha ni hpe anhte langai ngai galaw shangun mayu jang, hpa majaw dai hku galaw shangun mayu ai lam hpe atsawm sha tsun sang lang dan yang grau kaja nga ai re. Bai nna anhte kanu kawa ni hpe shanhte n chye na ai zawn re ni hpe ga san san na matu mung anhte tsun dan ra nga ga ai re. Anhte a myit jasat myit sasa lam ni hte hpa majaw ngu ai lam ni hpe atsawm sha sang lang dan ra ai. Lama na anhte kanu kawa ni gaw anhte a kashu kasha ma ni hpe shinggan de pru gansup ai lam n galaw shi yang, nta laika, ingza ni hpe byin wa nna akyu ara chyeju ni hpe tsun madi madun sang lang dan yang grai kaja ai. Hpa majaw nga yang, tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte kashu kasha ni hpe shanhte hpa baw re ngu n chye sha, majoi hkum pat ai lam, majoi shangun ai lam galaw yang, shanhte a myit hta kanu kawa re ai majaw majoi shangun ai ngu hkam la chye nga ga ai re. Bai mali hku nna gaw, ritgup tara ni hpe tawn da ya ra ai. Anhte a ma ni rawt jat bawng ring galu kaba, hpaji chye myit su wa na matu gaw, kaja ai ritgup tara ni hpe tawn da ya na matu grai nan ahkyak nga ai re. Anhte gara hku mi rai rai, kaning re ai ritgup tara ni hpe tawn da ai ngu ai hpe, anhte kasha ni hpe tsun dan bawng ban jahkrup yang grau nna kaja nga ai re. Anhte kasha ni hpe nta bungli ni karum shangun mayu yang, gade madang ngut mayu ai gara madang ma hpe galaw shangun mayu ai ngu ai hpe, anhte kasha ni hte bawng ban jahkrup la ga, ngut nna anhte kasha ni hpe nta bungli hte seng nna ahkying saya ngu ai aten jarang ni hpe ka da ya ga. Ndai zawn aten htarang ni hte galaw chye wa ai rai yang, anhte a kashu kasha ma ni gaw aten hpe manu shadan chye wa ai zawn, tinang hkum tinang mung hkungga manu shadan chye wa na sha rai nga ai re. Manga ngu na hta gaw, anhte hpan law law kaw nna lata shangun ga, anhte a kasha ni hpe lu mai ai bung ai hta na, lata la mai ai ahkaw ahkang hte seng nna, shanhte hpe tsun dan ga. Dai zawn, anhte a kasha ni hpe lata la na ahkaw ahkang jaw ai gaw, anhte a kasha ni a dawdan ai lam hpe kamhpa ai lam grau nna rawng shangun wa ai re. Bai nna, shanhte hkum shanhte mung kamhpa myit grau nna rawng wa chye nga ai. Kru ngu na hta gaw, ahkyak dik ai, kanu kawa yu reng gawn hkang ai lam hta, anhte a kashu kasha ni a ga gaw, anhte a matu grai nan n ahkyak ai rai tim, madat ya ga, hpa majaw nga yang, dai lam ni gaw anhte a kasha ni a matu ahkyak ai majaw rai nga ai. Kaja wa nga yang, anhte a kasha ni hpe shanhte a lani mi hta byin lai wa sai lam ni hpe tsun dan shangun yang grau kaja ai. Shanhte tsun dan ai lam ni hpe madat ya nna, san ya ai, htai ya ai lam ni hpe galaw ya yang, grau nna kaja nga ai re. Kalang marang anhte hta byin chye ai. Anhte a kasha ma ni tsun wa ai ga ni gaw, anhte a matu hpa n ahkyak ai majaw, anhte kashu kasha ni gade tsun dan tim ahkyak n la ai, n htan ya ai, n tsun ya ai, pawt wa ai zawn re ni hpe galaw chye nga ga ai re. Dai zawn n galaw ai sha, anhte a matu n ahkyak ai tim, anhte a kasha ma ni a matu gaw ahkyak ai majaw, madat ya, htan ya yang grau kaja ai. Bai sanit ngu na hta gaw, anhte gaw kashu kasha ni a kasi kaja tai hkra galaw nga ra ga ai re. Ma ngu ai ni gaw makau grup yin hta nga ai masha ni kaw nna, lai kyang ni shamu shamawt ai lam ni yawng ngu na daram hpe len la galaw chye ma ai re. Dai re ai majaw, kaja ai lai kyang lai len ni lu hkra shaman shakyang ya ra ai. Dai hku galaw ya ai lam gaw, anhte a ma ni a matu, anhte kanu kawa ni gaw kasi kaja tai wa na sha rai nga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, kun dinghku hta e, kashu kasha ni gaw kawa ngu na ni hpe gaw hpa mung mai byin galaw chye ai ngu kamhpa myit mada nga ai re. Bai na kanu hpe mung, tsawra myit kaba hte galaw ya chye ai, makawp maga ya chye ai, madat ya chye ai ngu hkam la chye nga ma ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, lahta de tsun lai wa sai lam ni hpe anhte hkan galaw let, ma ni hpe tsawra myit kaba hte makawp maga gawn hkang sa wa nna, anhte kanu kawa ni hte kashu kasha ni a lapran hta tsawra myit magit ai dinghku byin tai wa lu hkra shakut nga ga ngu, ndai lamang hpe jahkring sai law. Ya matut nna, Wenyi N-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Salum kata 30 sutgam mahkawn da nga ga. Shiga madat nga ai nu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga mi ga. Mahte a laika daw kaba 6, daw kaji 19, 21 hpe di sumru yu yang, dinghta ga ntsa e, nanhte a sutgan ni hpe hkum mahkawn da mu. Dinghta ga e nna sutgan hpe manu hte nhkan e sha jahten kau lu nna, lakut ni e mung tawk wa lagu la lu ai rai nga ai. Sumsing lamu kaw mahtang nanhte a sutgan ni hpe mahkawn da mu. Dai shara e manut e mung, nhkan e mung, n shaza lu ai, lakut e mung taw waw nna lagu la lu ai n rai. Kaning rai nme law, na sutgan nga ai kaw na myit masin mung nga na ra ai. Ngai na Madu Yesu gaw Karai Kasang hta anhte a myit masin mahkra hte maju jun nga lu na matu, sharin ya nga ai hpe mu lu ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, tsawra chye dik ai Kawa Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ga ai rai majaw, shi hpe anhte a myit masin mahkra hte bai nhtang tsawra na hpe mung shi ra sharawng nga ai. Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 19, 21 hta e, ndai mungkan tsapra htum mat wa ai hpang, hpring tsup ngang garing ai asak prat de shang wa lu ai hpe mung shadum ya nga ai. Karai Kasang hta anhte a myit masin hpe maju jung da nna, htani htana asak hpe la na kun? Shing rai, dai mungkan ga a lam hpe myit maring nna, hten bya ai lam de hkawm sa wa na kun? Karai Kasang a myit ra sharawng ai hpe hkan galaw let, hpring tsup ngang gring ai sumsing sutgan hkan tam nga kun? Hten mat htum mat chye ai mungkan ga a pyaw hpa lam, sutgan arawng sadan ni hpe sha hkan tam nga na kun? Lata la lu na ahkan anhte hpe hpaw ya nga ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, anhte gaw hpa lam hpe lata la na kun? Kaja dik gaw, Karai Kasang hta sha anhte a shani shagu na sak prat hpe ap ya let, hkawm sa ai gaw, kaja dik re ngu n-gun ajaw mayu ai. Ndai zawn, sak hkrung lu na matu gaw, anhte a myit mang ai lam ni, hkam sha ai lam ni hte galaw sa ai lam ni gaw, shi myit ra ai lam ni hpe hkan nga ai kun, aten la san chyet ra nga ai. Karai Kasang a myit ra ai hta hkawm taw nga ai kun, mungkan lam hta sha aten shama nga ai kun, anhte a hkum hpe asan sha dinglik yu ra nga ai. Shani shagu san dinglik yu ai sha n-ga, mara raw hpyi nem ai lam hta mung shakut nga ra ai. Dai rai yang she, Kawa Karai Kasang a mara raw hkyam sa jaw ya ai lam hpe lu la nna, shi a tsawra ai myit atsam hte anhte hpe shadaw ya nga na rai nga ai. Hten mat chye ai mungkan sak prat hta sak hkrung nga ai teng gring nga ai sumsing sutgan hpe tam mahkawn nga na hpe, Karai Kasang ra sharawng nga ai hpe mung myit dum nga ga. Shi gaw hpring tsup kaja dik ai Kawa rai nga ai majaw, anhte nhtang da ai hku nna, anhte hpe shaman chyeju jaw ya nga ai. Rai tim, anhte dum ra na gaw, anhte a matu kaja ai, akyu jaw ai shaman chyeju sha, shi jaw ya na re. Anhte hpe akyu n jaw, hten tsa shangun ai lam ni hpe gaw, anhte gade wa hpyi tim jaw ya na n rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte a prat hpe Karai Kasang hte htep lahti rai manoi nga nna, shi a myit ra ai lam hta hkawm sa let, sumsing sutgan mahkawn lu na matu shakut nga ga. Jahpawt yup rawt wa ai hte, Chyoi pra ai Wenyi a myit jahpaw lam woi ya na hpe hpyi nga ga. Dai rai jang, Madu Yesu si hkam nna lung tawn da ai htani htana asak hkrung lam hta hkawm sa lu hkra, shi woi awn ya nga na ra ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte a prat hpe ap da nga ga. Shi anhte hpyi chye ai htan, anhte myit mada ai htan, grau kaba ai chyeju lajang da ya na ra ai. Shi a hpung shingkang gaw anhte hpe ka-up tawn da nna, anhte a prat gaw simsa kabu pyaw ai hte hpring tsup ai htani htana asak de du wa lu na. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kareng Aroi Awng mahkawn da ai, Madu a Matsun Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadaw mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husam yu kaw du nga ai Teresa Nlam Htu Lai kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Ya ten Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang kata, Karai a sasana magam lam hta gun hpai ap nawng shakut nga ai, tara hkaw sara sara num ni yawng, myit galu kaba hte makam masham lam dam taw nga ai anhte hpung masha ni hpe, tengman jaw kaja ai lam de, woi awn matsun madun la lu mu ga, makam masham n bung ai hte, gun dinghku de nga ai manaw manang ni yawng mung, tinang a makam masham lam hta shakut shanglawm nga lu mu ga ngu, n-gun jaw akyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng deng 105 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai lai wa sai, Wunseng kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Lungling kaw du nga ai Aji Yawng Sau hpe grai marit myit dum ai hte, aji dum nta masha ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, ngai du nga shara kaw nna myit dum let, kyu hpyi krum ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Shadaw Ginwang Bakarai mare kaw nga lai wa nna, ya Myitkyina, Mukawng Daw Ginwang Namsheng mare de htawt sit shanu nga nhtawm, Kanbau magam bungli a majaw ya Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Mukawng Natji Kung kaw nga ai dum nta masha ni hpe marit myit dum shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Waimaw Daw Ginwang Japu mare kaw shanu nga nna, ya mung masa majaw Sizat kaw shanu nga ai Jan Benedet Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta majan a majaw ruyak jam jau hkam let, hpyen koi yen nga ra ai mungchying sha ni yawng myit kaji karan ai lam n nga u ga, Karai Wa aten shagu hta bausin lanu lahku ya u ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Benedet Lasing Htu Ting hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Madu a matsun ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.